Papasol ka pa. Ano dito ron dyan, bay? Ukis mo malaklakayan. At nagbarbartag ti kukuam. Kayak mo'y tibag na kitambak bagay. Kayak tibag na titambak nga. Iya parang pwede ka mamitan. Nagbarbartag ti kukuam. Isla. Awan ti ko ma. Dahil ti kayam. Kayam. Kayam tibag na titambak. Indron nagtumag. Ay na. Bartag ka nga talaga. Di kan tupay nag-igganan. Istibulong mo. Apo. Papasol ka. Ay na, apo. Pakawan ng pintalawat mo nga asawa. Ano dito ron dyan, bay? Ala, ano papasulan na? At akin na barbartag mo akin eh. Correcto mga direk surut-surut lang. Kayak tibag na pwede tambak. Sige, manggarad. Ay na, artag na talaga. Talay. Gay. Mabalin to nga rayupan ata no bigatan. Correcto mga direk surut-surut lang. Dito ron lang, bay. Ala, kita mo't ata kinaadayo na sa pabasulan lang. Ata kinabartag mo. Kayam? Kayam pay?